Tada! No dzień dobry. Dzisiaj trochę inna tematyka, bo musiałam zająć się pewnym kotkiem, ale nie martwcie się, gejsze skończymy razem i to już wkrótce. No a kotka będę kolorować do góry podłogą, bo nogami nie pasuje. No a teraz trzeba wybrać kredeczki. Kredeczki z mojego wielkiego piórnika, w którym trzeba rozsunąć wszystkie przegrody, bo inaczej się nie rozłoży. No i proszę, Prismakolory, Polikolory, Polichromosy, wszystko na P. Jest nawet Derwent Drawing, też na P. No, dzisiaj chyba wybiorę Polikolory. Tak mi się wydaje. Zerknijmy sobie jeszcze tylko na zdjęcie, bo takie trochę szarawe, ale ja sobie nieco podkręcę te kolory, bo wiecie, że ja lubię mordercze tonacje, no że musi być wyraźnie i w ogóle. No teraz by wypadało powybierać odpowiednie kolory. W sumie to zaczęłam wybierać kredki do kolorowania oczu, ale jakoś tak wszystkie zostały ze mną już do samego końca. No a to mój odkurzacz biurkowy. Moc huraganu. Zbierze wszystkie obierki i badziewia, ma nawet dwa tryby. W sensie, że ten tryb słabszy i mocniejszy. No. A teraz dobieramy dodatki, żeby rysunek był piękny i gładki. Nawet nie czuję, kiedy rymuję. A z dodatków biorę białą Derwent Drawing, bo według mojego widzimisię powinnam wziąć akurat z tego, a nie tamtego piórnika. No, koniecznie przedłużacze Derwenta, przedłużacze czegoś tam, przedłużacze Kohinoora i Derwenta jeszcze raz. Temperówkę klasyczną przydaje się przy bardzo krótkich grafitach, no i nie pojmuję, czemu wrzuciłam ją z powrotem, no okej. No. Pozostałe długości kredek ciacham temperówką na korbkę Kohinoora. No i nie wiem, dlaczego trzymam cały czas tą kredkę Derwenta w ręce, kiedy mogę ją odłożyć. Tak. I na razie to tyle. A jakby co, to potem się zobaczy jeszcze najwyżej. No. A teraz pracy czas zacząć. Zanim to jednak nastąpi, to jeszcze taką przekąskę trzeba ogarnąć, bo taka dobra ta szarlotka, że aż mi normalnie kredka mięknie. Taka jest dobra. Pracę, jak widać, zaczynam od kolorowania oczu. Zawsze zaczynam od kolorowania oczu. No bo jeśli oczy nie wyjdą, to reszta też nie wyjdzie w sumie. No tak przeważnie to wychodzi, a jak się trafi, że nie, no to rzucam tą robotę i zamykam się w sobie. A tak na serio to próbuję aż do skutku. Ogólnie rzadko miewam podobne problemy, bo zawsze staram się poświęcić jak najwięcej czasu na dopracowanie szkicu. Więc jeśli szkic wyjdzie dobrze, to i kolorowanie się uda. Kolorowanie w ogóle jest dla mnie najprzyjemniejszą częścią pracy, no że aż normalnie czasem muszę sobie zrobić przerwę i łyczka kawusi. Czasem to sobie siedzę i patrzę to na pracę, to za okno i obserwuję, jak zmienia się pogoda z tego w to.
Czasem to chciałabym być takim niedźwiadkiem, zasnąć jesienią i obudzić się wiosną. Chociaż sporty zimowe potrafią być całkiem ciekawe. Ja na przykład uprawiam książkowanie. Tak więc jeśli macie jakieś ciekawe pozycje kryminalne, magiczne, historyczne, które nie znudzą i są warte czytania, to ja poproszę. No, także tak. Pewnie niektórzy z Was się zastanawiają, skąd pomysł, żeby rysować kota. Bo jak wiecie, ja to głównie portrety smaruję. No, rzadko zwierzaki, ale tym razem wybrałam kota po to na prezent. Kota dam oczywiście do oprawy, no bo musi przecież ładnie wyglądać. No i tak powolutku zbliżam się do tej najmniej przyjemnej części. Tła. Tak, tło jest dla mnie po prostu zmorą. Dla niektórych są włosy, a dla mnie tło. No i taka po prostu jestem. Tak wyszło, tak się urodziłam. No i tak jest. Będę w przyszłości musiała opatentować sobie jakąś metodę, żeby było szybko i skutecznie, bo jak na razie to jest... no. I kiedy już udało mi się ogarnąć te wszystkie ściany i tapety, to musiałam ogarnąć część drewnianą w lewym dolnym rogu. W przypadku elementów drewnianych zawsze sięgam po kredki Magic Kohinoora. Te brązowe odcienie bardzo pomagają mi uzyskać drewniane efekty i desenie. Trzy odcienie w graficie załatwiają całą sprawę z drewnianymi prążkami, czy jak to się tam nazywa. Potem, żeby nie było zbyt goło i wesoło, poprawiam zwykłymi kredkami, naturalnie. Wzmacniam cienie, sęki czy inne drewniane cechy charakterystyczne. Potem wzmacniam jeszcze światło i... koniec! Koniec, koniec, koniec! Tada! Nareszcie! Teraz mogę zjeść resztę szarlotki. Także tak, mam nadzieję, że Wam się dzisiaj podobało ze mną i podobał Wam się efekt końcowy. Naturalnie na dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia wkrótce.